But I have been very, very busy walking the festival too, because not only do we have amazing entertainment, we've got amazing stall holders. If you're hungry, there's great places to eat at. Don't forget we've got a kids corner. There's another 2 stages. Η τρελή ηθεία στο μικρόφωνο θα σας καμαρώνει και εσείς θα ψηλώνετε, εγώ θα κοντένω. Μπράβο σας και μπράβο στους γονείς. Thank you so much, girls. Να είστε καλά, την αγάπη σας. Μπράβο! And I have to say,